šinu Sergio De Tajkuni. Dobio šinu Sergio De Tajkuni. Recimo da se bilo vrati na svoju startnu poziciju, odnosno da ostatak ekipe poput preostala startna mesta. U sedmicu ulazi My Blue Point, osmica Magico, u devetku ušlo vrlo Platea Sur, box broj 10 Alija, 11-ica Timerija i Sergio De Tajkuni. Organizacija ne vidimo boksove broj 10 i 11, tamo treba da uđu Talija i Timerija, kao i Sergio De Tajkuni da se vrati u box broj 5. Sergio De Tajkuni ušao na svoje startno mesto od trkačića. Da vidimo ko će na čelo u ovom udačnom nadmetanju koje nosi ime po Ratomira Petrovića. Na čelu je na čelu Asmar, na čelu sa Milovićem. Sada na drugoj poziciji je Soufejko, na trećoj poziciji Nikita Goluka, sada na trećoj poziciju izbija Magico. Na petoj poziciji je Platea Sur, na četvrtoj poziciji sada petoj Sergio De Tajkuni. Potom galopira Go Senator Go. Na čelu ovog nadmetanja je Zovnetička Asmar, na čelu ove trke Soufejko. Na drugoj poziciji Platea Sur u peti s polja, na četvrtoj poziciji galopira Nikita Goluka. Asmar vodi ovo nadmetanje, Asmar na čelu Platea Sur, na drugoj poziciji, treća pozicija za Soufejko Lare i Jongog sina. Na četvrtoj poziciji Sergio De Tajkuni, peta pozicija Nikita Goluka. Vidimo posle to probija s polja Talija sa Concordom u sedlu izbila je na četvrto mesto, peto čuva Nikita Goluka, staje tamo Sergio De Tajkuni, ne više staje vrlo broj 2 Magico, trku vodi Asmar na čelu ovog nadmetanja, na drugoj poziciji Platea Sur i Soufejko. Soufejko na ruke Teraperović, spretno se smanjila, Asmar na čelu, Platea Sur, Platea Sur, Soufejko i Platea Sur napadaju Asmar izvučao karijeru, Platea Sur kroz sredinu, Soufejko, ali ono se izgleda. Memorijala Ratomira Petrovića, izvuča Asmar na bić, kroz sredinu, Platea Sur, kroz polja, ali ono se Soufejko, pa će da biti ono nadmetanje, Platea Sur, Soufejko, Platea Sur, Soufejko, Platea Sur, Soufejko, obalajte Platea Sur na glavu, Soufejko druga pozicija, Asmar treća, Talija četvrta, Nikita Goluka peta, Sergio De Tajkuni šesti, Go Senator Go sedmi, My Blue Point osmi, Magico 12, Timerija